swasani gakurigiriria amabati yiga ntubwate etime Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate no corrugated nabo igo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuari aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, nabo igo na Green. Obutambe bwe mabati yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwe igo ebyo ochikanyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao. Tutari lero ase Uhuru MRM showroom. Onyari kabo gokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo cyurigo busongo iyo erangene duka Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi migwetrase chinamba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Were ya mwanchomo ligeralie chinsa ninye chia abono marogoba litukeli gali 19 hospitali 19 cyo mutinyo kianda umwaka wa 2025 chinsa nye chia abono marogoba mwanchomo ligeke ne kyonga chinsa nya senchira yo gwekera no cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri na kurunse mo jib manyerelio nigo toko bwaterana era Wilson Makoli tankima aya negatia na kwalgandia senchira yo obwenge. Siasa entindikane kwa somoiga wa matanga chinsemo chinyamakoro to somoiga wo kwenya bane abo bajirite nyomba yakuru igo yapide na minyo nguji kuminya pagocha na nyoro mu ina rairense no mu muroyo iga na rarere mu ina raire para igo mubaskano mu bebwe para kwene kwa chinsemo chia Kenya ujirira abantu babere gosiria magimabo. Go around to education. Money has been taken from government, which is supposed to be directed to various
ministries and departments. Mwanajebina mwanene homokoro Moske David Kinani Maraga komochia serikali asobo tumekio bobe bwechibesa. Mwanjomo ligerali mubasakano be nigo na kiwa chinsemo chia omobera ime ye parene ekoromugonga gochia Kenya yerera abantu babere gosiria amagimabo basakano yobwatirani egali eyemo amone pigipigi nigo yerera umworokia gose omorundi abwe pigipigi yona bago umworokia oyu abogoreti ale koira ase eskuru abanya kwa bagosiria amagimabo ase chinsemecho nigo boigo kuboli kwarurwe epari yonyara kabage kobe kwimanyiririo ase para na boigo abantu kabamaiso chinga kibagenda tano gutumeki bwe para na gutumanya mulikito Gilbert Kobe Iga bamenyi bensemo ya omobera litukulia lero mambia abokera mubasokano bwe para oyoirera amagima y'abantu babere gusira sani matatu yarenkurwa ase kurara sensemo ya Kenya gokia sobo sombi bwa ebelitiko igore yanyorana no mwana bodaboda yomo ore obogolitio mwabiria chingaki arenge kogenda esabali gokia sensemo ya Kenya no riga kurwa sensemo ya Kenya gochimugonga umutuo ma chingaki bari gutanane kinisani chinde omontereba tigarusigalie paki anyeire anyakolie gas lakini talia gutoma mo conductor umuntu utobwa nyone ke bandu mu obogima bwo mwana bodaboda niko gwasira abo chingaki uri abo guletia nyako bagusira chingaki ari kuirwa asinya gitari kero kurata ya kuru igo ya bide na minyoka nguji kuminyoka gocha nanyoro umuntu arairense no mumuro oyo iga nerarere umuntu araire para igo igali ere kande Kenya one gotebekana kuru Kenya kigali cia minyoka nive bono yakusi accident igo yarenge mutu nyabwate bantu kulende kiaro kana kubagecha baria barora mu basokano ya sensemo yo mobera kerianga nyuma yo murundia oyo okora mu basokano yo nigo achaka gutama ase bachaka kumuminyokia na kumuikera chinga kibacha kumanyanga tari mogendia bwe gari orenge kulende no e conductor yanya ko bage kuburie gari kurwa sekurara gochia se stage atero kana no conductor bwate gari tari montereba one karatu omaba na sokire para njanya le kono mwana oyo conductor so abutama uchenjere kwanda bono mobere ekurata ya kurungo uitira abantu oyo gotama tomo minyoki toi kaliro goro otereri ogwa karagu tomo gwata tomo irani bono twara gingo muitere musambe twara atiga na itu sana nonere bono eyikira abantu bateba tiga to sevubu gimobo libaga nertora muite kare onye nekina gechiko ko baraisi ekiagera na ruo gusaidinga ninja natu ometabana ko bangora kwa abanyanyimbo kurwa segeta seni ya Kenya gocha gokonya mu basokano yo na gutanga abamenyi barenga so kubwaterana gochigurusia mibere ya sensemo ye para nigo kwa bagecha abamenyi abo na abanyanyimbo kurwa sensemo yo gembo na ubacha sobo konyi kurwa a sensemo ya ogembo tamu criticizing most amagosa manene sana igo tuwa kesi mi Kenya police station 10 times and no response was taken. Nothing was taken. Baka ya pili tuaje kuliku usaidizi kuruoge. Abana boda boda bamwe aboni ko besokya kumulirira nyagusiro nyakuba gusira otebekana gokoro bosombi bwa ya sensemo ya igale nabo igore gokoba musubati yotebekana uromo konyi bumwalimu omonene a sensemo ya liamo abastent ya bono mambi umona boda boda no mwada mwe kwa school wanyaka babagosiro bugimo bwabo asa accident ye pa na accident yo ndako tabaga no mwana boda boda bota magosa mono mono muntu ke gari bota magosa ekiagara asaru takachwito mwana boda boda ne saidi engaye talie yaye igari ko bateki egari cia komnyakania moimere aya moya karagente keke onyora ngoso ke saidi chwito mwana boda boda sare ngense mo yaye umuntu oli gabo kuri baiga oyu Kenya yatebekana nero kure tai abagendi ba boda boda kurwa sensemo ye pari nigo batebire buna e pari yitubwati okubagekana kuria kumanyikanite muna yellow line nabo yigo e pari nigere nyerere na yigo karo bakugendia boda boda ne kigali okubogererana nigo gokobogo kon e pari number 1 e pari na nyerere number 2 egwate bitonge binga senje number 3 oborundi bora abwe kigali e bato chaete muna boda boda asenge joning igako bataki oja saidi ya gopi timetinga de toto motaro ino naito goeta bari go tuomba go tero ito tuwende go tara pasto kala yore ni to bo ati ya pare asukero matata ke go tara go kuwai go to go sabanga se pare de akenya tabatari ito to bore ndi boro buya pare ro sigwe bengia na barundi bo to chiga nto bange tinto banje lakini baba abantu bago tore no to ko bari
bagototuoma ofyo ng'ase injo totobate ebigari ebike bagatwara chigari chinene mubiri onyagusira nigo rusi gwabwo na kuirwa sengendu yogembo ase omusubati oyo obogoiri otebekana gusira chingakie arenge kominyokigwa nyagitari ogembo otebekana koba omwarimu omokonyi ase skuru ya liamo nere airwa sengendu yogembo ngori bategetembe kurwa omobera kenyenya bomachoge bora bwe county ya Kisii Marita Nenje Gilbert Kobi Manjumuligereri abantu bane beamatayamo abo banyatuka bagosiria magima yabo magaye jabo kusamberwa nyumba chinzema cha Nyamakoroto ime county ya Nyamira nigo banyaruka bakwanegwa rituko lya lero chinzeme chino umuyega otwara amajyanda manene ase abantu abange bagante gochanira hekorekyo nechingwana ni wachanyaruka bachigosangwa asokubolie kwarwegwa obolindi kogenda gotingwa naboigo amate elietigarete nyaruka bakegosirwa mulikito Daniel Ontiri namange Amayenda nigabwata nsomo gasolero hasi kenyero kya Nyamakoroto ime ya Kitutu Masabe county ya Nyamira chinga kicho moiga abokoenia abantu bane be amatemo abo basiretie magima abo mapemo mutinyoyo aso kuyira nyumba aso moiga uyikirinwa nabarai au abairi nabasani abange nigo bagenderera kugikeria egekorekyo gyokogosa ekyo kirete okulima gwechindoto cy'abayiga bonsi. Roho yangu inalia na inalia damu. Wamama sisi ndio tunazaa watoto. Hata huyu sisi tumemzaa. Hao watoto wote. Wacha niwaambie. Aba gungu ndo mwaetana saa 9. Saa ngapi? Saa 9. Nyamakoroto ya abaira bebe. Kusawapa na ibarigati. Bayuri magana wananchi. Kubata abana bagisanira abo kore school for next year banyore basari Seita ya Nyamakoroto temejano yabere menge ngoke bagwabero nduri wanjirana mana yaga enderengerenga umwanjira igo Nyegosira nigo batigete magiga abana bane gati abo mwana umunyeruka ogosome grade kya 5 limo uyira yaliegwa bona nache gosomiwa goikakora masoma ye nomosomo lyumuya na indo mumenyi wensemeyo Thomas Nyagaka omwana olimo konganjira mwenzi pi omwana yaja akora amatemu ondeyo como korera ganchi ondeyo como rugera sapa imobeke pudding gochake arabu omwana oyo wangu mobeke pudding nitamchukua kama mtoto wangu na nataka kuona unachua hiyo ndoko ya gosori omusaruchiwa ate abigugaiga omwana oyo akomorete muna todo kugura January era atakobono onto egera konya abantu bamwabo erebya gosere asense mwende abaraya baiga nigo babolia oborindi botingigwe asensemeye asomokia abokeania ebikore bingabunebi nabuna abakagirwa ababekire byara abayimukirigwe getambo kiregetindi kirichiko wacha hiyo station ikuje hapa au officers wa AP ambao watakuwa wametumwa kwa ofisi ya DO watakuja kuweka makao hapa. Sio tuko pamoja? Wasaidiana na wale ofisa wengine wa Esani. Hii ndio lazima tusafishe. Magiga ya matiga nigo yasabirwa nabana baiga bainigwa hasi chimbera inye isiko yinyumbe yo ya yete. Egekore yatiga abange na mariga. Nkurubutere gataseni kyagatembe kurega se county ya Nyamira ile training kwa Daniel Ontiri nase omo sangekano yoyo siasa na chiro chinga chenya kabachi kwa ene kiwa ase abantu banyarka bakubwatuka chingwana usabare abanyaka bakubwatuka chingwana chiage siasa namano chiringete obachole bane bu mwaka bwa 2025 nebere naboigo siasa chia e county ya Nyamira munago tumanya muri kito Paul Kapokaro Asumujigo yiga wibirero byoko banyaba nabo bahaba bagusambwa Kinseme chiga cha Nyamakoroto imeye wadi ya Gisime county ya Nyamira nigo siasa nanene chuko ngusira ekiruke bugavana go cha Sorogo ngoriga rwabo gatutu chale mwense asaba gatutu be murunganire gotikwa magiga kemagendero nabo igo asekiruke ya bugavana segeka asaba agenda ko bagusegitwa kweroberia asobocholi bule bosyo wana twake sabu kimotua omoshimiwa nyamba tunaikaranzeta ekero kyo bugavana round yewe na sasa toweka moyo
Kobe kekero wewe tu. Wewe ngana hiyo. Kwa atikero naone kemo ure county wa Ropotansa. Ekero kiarengo kyo speaker aba toira. Omogabana omogirango, omodebi gabana omogirango, omo speaker omogirango. Bana inuti boroje more. Kotawa ni kwa kesabu hiyo. Oigo ni gikaunti ya Nyamira yagende ko bageko chigwa sekiringa na magendero airanire magega asibiga barayibande kurwa soro kongona neme yebunga yabe gututu wa masaba go ba mochiwe na bigo kubodu okora magendero woikirano ne county yetu ya Nyamira ya Antioquia mere siegeta county Jones this time round. siasa bego choko mwaho koboko omoske Fred Matiang'i asobo choli bole motwe niko chanyara kwa chigotwaro mu ngusomo nene asama tangayiga asaba na inje kurwa soro ngoriga barokia okobo kibigoro ya Matiang'i kubolie kirogekyo Wataki homo gengi au kusiranje kwa itera Matiang'i. Kurende asekeli kyarole kananga no gutanchira na mwanasiasa cha tutam ingilia hekero mwakilishi wa basubati kurwa se kaunti Nyamira musubati jerusha momanye anyarako bako bato kegetoro kyo mukonyi w'umurai wense au girerwa gendo kegirera uturanya matanga kurwa sinseme chigachiya nyamakoroto of His Excellency the Deputy President of Kenya. Kuripoti leke taseni kia wanje teki agati ya mbegoro sinseme chiga chia matongo nyamakoro tume ya ewadi ya gesima haibunga ya begututu wa masabe county ni ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara mo wasiri bo bolendi boime musika ona smas kepchumba murukomeni niga kwanira amangana yo bolendi naboigo enchira boranya kabogotingiwa ime ye county ya Nyamira kaukwana chinga Kenya kabaga wikirana ase ebikaro bimatikata na jukwa la usalama ime ye county ya Nyamira niganya kabaga gusanga boigo amona barayi kurwa se county ya Nyamira bakora bamona mugavana bwe county yo omoske kimomi nyaribo unagotuma muri kito fatika December Una enjira eyemo yoguziria oboke bago anene imeye county ya Nyamira nigo omowasiri boborendi boime ime yense ya Kenya omoske Kipchumba Murukomeni nigo aikirana imeye county ya Nyamira abwase ara egeikaro nebitabo aho byoborendi ime ye county eyo abwase ayenekyabona nigo babekire omoroberio bugochia kugura kigari ekyo kigo chakokonya ase okubeka kipatroli purenjere yemo yogotinya oborendi. Procurement process that is ongoing for getting 3,000 vehicles so that we distribute among our administrators and the police stations. Ime ye county ya Nyamira negati ye county kiri bosyo aso wikirania ebikorwa byekisegi kyegenga engana Murukomeni akwanira igoro y'ikisegi ekyo kyegenga na enchira kirasirigwe. This county is among the leading counties and sexual agenda based violence, particularly issues of defilement are very high. So we
we want to also have a conversation with our chiefs and assistant chiefs on how we can get community support, particularly in reporting these cases. We want also to deal with the kangaroo courts, where communities try to resolve these issues through alternative dispute resolution. This is an area that in the entire Nyanza region is a matter of great concern. Ingana yo waitwa kwa basubati na boigo ugusarwa kwa bana abanyaruka ningana umuwaziri yuboigo akwanira na kugikeria bururu. The question of femicide is a serious issue. What are these cultural practices that are perpetuating these kinds of crimes? What can we do to make sure that we get rid of these heinous acts? Some of the cases are as a result of mental health issues, use of drugs and alcohol. So as we do crack down on the part of alcohol and drugs, we also resolve the question of mental health that is also driving some people. In some cases even young people who are dating, just by virtue that you have a girlfriend. We have 3 cases that are related to young boys killing their girlfriends. Abarai ao kuraze county ya Nyamira bakurawa n'umugabana we county eyo omoske Amos Nyaribo omubunge we bunge eyeiga ya West Mugirango omoske Stephen Mugaka omubunge North Mugirango Joash Nyamuko aboigo omubunge Uburabu omoske Patrick Osero amo n'umubunge Omochore we kiama kya ODM Irene Mayaka aboigo omuwakilishi bw'abangina omoske Cherusha Mumanyi negati yabarai yabo baikirana abwase omuwaziri oyoiga murukomeni boigo abamanya abanyamira buna okubwata certificate yo kuiburwa gose birth certificate nigo utaganeirie gwakanira pesa chinde chionzi. Nilitoa especially for birth certificate ile cost ya verification ya birth certificate tumetoa, so there is no need for Chingaki echecho nigo abaga kwegerera umuroberio bwa serikali gukwagacha chinyumba cheriguri lya inse abwase atebamna yaikeire nonyana matuko arebusyo kubwatikana no gokeana kwendemero imeyorogongo rwagusi chinjira chingago chirigigwe cyokogora endemero ase nonyana abantu kubasiririe amagimabo ase bakoyanigwa. Going forward in burying our loved ones, we need to stop this practice that everybody has to bury their loved one in their own piece of land next to each other. We must embrace also the culture of public cemeteries, as it happens in other parts of the world. Some of it, actually, we are told that some of this violence happens around the time the people have lost their loved one. They're wondering where they will bury that person. All those issues. Kinko reporter Gatembe kurasa magacha manene ye county ya Nyamira aya kutoka imeye ward ya township ebunge ya West Mugirango nje Fatigad Kisemba igati y'abasaye kurwase county ya Kitutu Chache South gose ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii niwo menana letukulia lero esibaru birengara byabo na kubulia barayi bali bachore twe barabisi bakore imirimo yabo bwikirano boigo nigo baboli gose nigo bagikeri siasa chechi buraburu ejanya kwa chiko yara kijikone kwase amatuko abwangoiga umurikito wikiri Tyson Manyara namange kubwatekana ne chiburaburu ekyo kyarorekana ase amatanga yokomwenia ngina moke oyo kabeire omugavana we county ya Kisii omusike chemisi omuleba ongwae na ogochererwa kwa Musae Matthew Ochachi abasae kurwa ase a constituency ya Kitutu Chache South nigo baumerana na nigo bagikeire ebikore ebyo njega ngoro ku boss kurwa Kitutu Central Ward litukoria lero gotwaumiranira igabuna abasae ase ng'encho oborai borase constituency yaito gwatobereire obokong'u bono igo twaisaransire twakwanire twatebire ng'a abarai baito tiga bakore siasa eyegochenga gose eyeratoire from one point to another point chisegi tiga chikee. Let's borrow examples kurwa sabarai bande basokire koborio borai obonene batari gotumeka mang'ana kiaya yokora manage segi nabo toganetie korangeria barai baito
bari barororo bono iga siasa chie chisegi tokoreki ase ensemo y'oborendi na oboibi obwo bwabukire nigo baburirie abarayi banyare kubukia ebitaseni by'abanyanyimbo na kubeka chitaya security ntobwati muna bamenyi ba Kitutu Central mwanjeranete na into ntobwati security etokobunerwa emerango esenge njo ntobwate abantu bamenyete chinyomba ebakobunerwa bokia ntobwate sitogochi igo kwanza ntotakeru tonyore a police station tobekeru Kitutu ntobwate police station inumanya kore police station Kitutu boli tigato egwe branch tobekeru chitaya because so many things vitara korugesa Kitutu chache sauti chiakabaganetu nabo tutigaritari astwarengi kerongo chirase leadership y'abaswati okoranga nkomachito kabanga ntokoreteki ntwebire so I just want to believe nga Eric Mnagocha ngotokonyare nane ntwegenete nga Kitutu chache South ngochiere koba an example abantu bagocha gochaga kuruchi example nga bakabache bacha gokora benchmarking nga togenda torachi kora benchmarking Kitutu chache South kuripoteri ya Gatembe Television Network nje Wycliffe Tyson Manyara tumurigererio mongena hamo n'abana baye abo banyata koba abagosambirwe nyomba nigo bari bicuko naboniga ya mateyo nigo yanyare koba hage koboria obo de gose obutuke gokoreka elio nyare koba gekomanyikana kubwatakana amo no gosira kumuga koyomo bwengeyamo ase chinse mecho munagotumwe muri gito dipone asanya Emate iyo mugaka Pius Matara kurwa sekenyero kia nyaore getongo yugotoka location ya Gesoni imeya wadi ya bogeka mbirerere asekagiro mungino yo mokubwaterana nabana baye wika kumuita omugakoye aselieta Pius Matara Jenon Julius Omwenga oiko ngaronka mechano to bwatenga neri anko ya itaitire no morugio ye nabana baye igoro tunana ri mwana isikali na turusiri teruna nyabuki no mai barorekanire no kumenya kibarorekana abante kera babaruchi bakanya gusangirikana na gutira gocha nibiku na intuna litwamyo kana tuchirogo to konyora abantu mbagente gukuro ndi twaruchi nege kone gukwana omubaso orero nigo abakagura baiga baigetigwe asegetaseni kia abanyanyimbo goikibwa ekoti kurinde litukorie goro nigo barorekanete koba abasibure ingana yabagechetie abanyakenyoro koimoka na gusamba chinyomba twakorera baka postmortem kero tokwende ekoti last Wednesday tumagote unga file tiraikera nakogote unga file tiraikera na tukatwara matumaini ngati atoira na goika Monday na barabara irwe koti lakini yeye gete igoro mubaso kana iga saa 7 tokonyora ng'omurugio yoyo iranire no mumuro yoyo bono ekawamuna n'abantu mbagachiwe kenyoro ekagera bakabaminyokia na gukura mono bokabwatu nobororo bakanyara gusari chinyomba chiaye omugako yega bwe myaka 50 nomo ni garorekanire kagutwara ngusana n'entindi ni amate yaye engana yerire to mungino ye kunganyeka kyemyaka 20 petroli yabwete batinya buke na togoserete itango yaitu na nyabuku yo imyaka nganyire na beranga 20 bona riranete omusyo yo mokogoti unganyira nge myaka 10 sauri na sera tukuru kenyoro na bwato ko gutambe kenyoro mugambe akabiki barasa akate gutarorekana bona riranete nagukwirana nagugocha guitango yaitu kurengana ne amateywe omugaka Pius nigabereka gwetera amakongu ase nyomo yaye anene okonyora nonyeno bwene bwaye bwenyomo basumbuana nire munairanete iga mbamenye tiamo mukuya kama daibono nonye ni haki yao tingo kwa isa ulitima iti miaka kwa menyere
bachiete bakanya gitari ati bagapimwa bakanya ati machibumbi ya bagwenta komenyamba lakini musubati yitachiete kwanjira na komenya no mwako ina baro joto tena nyaboke mnare gatete turare ne nani nyaboke mnare iganji sekire nare ngereti kongita na ikabono ne ikia kabere genderete asemero bilio yoko ni wakumuga kapius etarachaka Nipa tunambona iganji tolinga sunte mendoro chino ematanga ento traba kagele yos muna mochi oli mwara nyombe chisambire mtotayo kobuto mtotayo kobote holiday okoboria kwabo guchese serikali no kwenekia nga omuga kapius onyorire obone bwaye royo ndo yitamete nagenda gututianira mwango tuitari ya anyitenje Morris na Julius na my brother naro na bono ni ntuwa baroje tukubwatira ngane lisaiti paka tulibwati sauri uri nango tatiga bono na ndi nchira bache taba ngocha kolenta barenge kenyinge kenene nka ikiagera mwanya bantu tiarenge ucha gwanjira no mukungu yeira nenka tukuburia serikali atokonye ase yanko ya itanyo ale justice yae ase ngenjo njira teyo mondara itweka abo no muruyo aye bara amo na abana baye anange koigoleru na anange gotenga tamuiteti kuripotiri gitaseni kia obwanchete kia getembe kuruga sekenyoro kia nyaore egetongo egotoke location ya Gesoni imeye bunge ya Kitutu chache sauti ritarane kwa Dipon Asanya Oyo kabira munachibina omonene omoske David Ganane Maraga nigagendere ko mochi ya serikali ya Kenya Kwanza anemono ase ogutumeka chibeza chinyinge ase ambi emirobuli manyikete buna empowerment azata una chibeza chini nigo chibwente kobekwa ase ogutumeka buya anemono gokonya sector ya chisemi kobwatakana huna nigo aborokia be university bale ase omugiro bwemirimo boigo niganyaka bagakwaneke buna nigagente kusanga ebirengereri amo n'abananchi lyokorora gusemba mwali baga lyokoria ekerogo gusemba mwali baga lyokora ense ya Kenya gusyo bochole bonne mwaka bwe 2025 Ganane Maraga nigaliko yakwana iga chinga Kenya kwa gukirana asomo igo yamo obwo kubekirwa chigutu chia ase egotebu kubekira abaruki kwa chigutu ase ombagani ya muhimi yo mochie obosongo. You have seen members, the deputy president and other ministers going around distributing money in the form of empowerment. Some of them have even gone to State House that they are going to, and have received money there. What nobody has told you is where this money is coming from. The simple fact is that this is money which has been taken from public coffers and it is being given to the public as though it is donations from the president and his government. This is your money which has been stolen from you and it is bribery in advance of the 27 elections. And that should not be in doubt at all. Because as I've said, there is no budget line where that money has come from, and that's what is creating all the problems. Go around to education. Money has been taken from government, which is supposed to be directed to various ministries and departments to serve the purpose it is supposed to be served. Now there is no money to pay teachers. The university dons have given notice, I don't know when it is expiring, and they are downing their tools. What does that tell you? You have money to bribe, you have no money to pay university dons. And what is happening? The students are not in class. That is the kind of management we are in. And that's why we are saying, look, this government has lost it completely. And what needs to be done is when 2027 comes, Kenyans should drive them out of office and hand over the administration to people who can manage the affairs of the nation. As you very well know, campaigns have not started. What I'm doing at the moment is going around in counties, in various counties, in town hall meeting stakeholders to know their views. You know, to come up with a manifesto, you must have knowledge of what the people want. So we are going around, like next week I will be in Mombasa,
meeting various groups of people, various professionals, and get their views and the challenges they are going through that they would want me to address. Na babwatani omujumbe w'ebunge ya Kitutu Church South omwasike Anthony Kibagendi kurwase ward ya Bugusero nigo babolire omuchumbo yuko yagolibaga akora emirimo yaye gwikiranu kurengana barabo nigo omujumbo yu agenderete emirimo yaye na niga agenderere gwikirania eria nyatoka bagachoru akore kuba muno asabire gakomochia eserikali anene boigo nigo banyako bakoboria muchumbo yu boigo nyaraka bakoga matsikani kubwatakana mo nekirugo kiaye ekiabwata buna gutumwe muri igito Dibon Asanya. Abamenyi kurwase ebinyoro aho imeye ward ya Bugusero gutoka ebunge ya Kitutu Church South nigo besokire na kwegerera emirimo miya egenderete korolekana chinseme ekyo anene kurwase omubunge bw'Orugongo rwe Mheshimiwa Anthony Kibagendi Ankoro kwa George Chuoto na ndino yo Chuoto nde nkoru nyamundu ya magoma nongo akiri kura nyamagoma nchama ene gento ndatebe ndakiri nyasaimbu ya mona toete umugami muna Kibagendi Kibagendi okorire amajabu senga kiyenke sana origere chipara chae chirikire central government echiro siri na ndechiko ba maintained all through every year kero mwaka chipara mbya chikorosiko oyo ko mwaka magena origere richiri bono chimurengete parate yero siri babinto na maene bono kurengana na mangana abere gakorolekana matuka bwangoiga anene ase mitandao igoro yogo taigwana chimeme asabara ikurwa Orugongo rwe ngobona baboliwe gotwara amasikani nchetinanya kora muntu omokeso mo osomonene oramo muntu omonene akumurama nakende nke yabwata mubwete mwana masomo na mubwete mwana magendero na mubwete bono gaise Bugusero ward intobwate shida tobwate chinsoko chiti chita mache chibwente ko no mheshimiwa yokorama tiga mheshimiwa Vincent atofautishe gasi yae na mheshimiwa Kibagendi asengencho eretaliere oversight omo MP achiga kicho ni gobono barolekana kumwigirira omubunge Anthony Kibagendi na komo koboko asokogenderera komochia eserikali bono tido chigento muraburi Kibagendi ni gasi yae agokora na ende nse kurigereria Kibagendi gare hambolekera akirisa abantu beikura lakini dasi matindi guchibosiarie kera tumuntu mito uno mujumbe tutotumire gari achiaturigerie igo nimoko tebanga Kibagendi aworobe mono ingo ogotebu genda right mheshimiwa tari violent igakubuni guo maine bwae buri apo kobaga gukwana uchesa abantu ogo kuno omonto point ile gweta abe akokora bobe omonto makoiwo oso ngapono kumurwaniare na monto togoja gukira monto acha gwakoro epako omurigererigo you have to defend yourself gukona ekerekyo abaiburi nigo baorokia ogosemeria kwabo asabana babo anena sekta yechisemi asensemo yechskuru ama ene otemire otwagachire birasi ebidutamaete gose ngocha konyora twarenge buna ase ward yane ya Bugusero tumaite ngocha konyora twarenge na maene ngachi pasali cha turusiri yako abana baita baiboli mbali tutali kunyara kubeka abana no ne chipoding lakini gwetera ase chipasali chigatu anyorire ngabana baitu nindura nigo bakwana no ne bisongo tali baba minto abana baitu boneka ngo turusi baro botaka nonye ninche mambiende nene no gasemeri ngabana baiga nkonyere pasali gocha kande gutinyi nyomba kenyanyuma buno yo mintaika gotieka goteba education ne equalizer ekoreng'ani omotaka noyo bwate kabana barasome biya omochiori ochairo omotaka noro gogoseseniwa osikwe wetera soyo minto Kibagendi ne chipasel chiae ensemo nayo nigo bona abantu bonsi baborigwe koba abatwereru nagotiga amang'ana yokoreta obotabauti wa gisiasa ekero mutaite komorase nchirengiya tiakora mu mheshimiwa ita abantu bali bate tutumika amagosa makama gasukora mu mheshimiwa ntotagetibo ekero andonsi pio bwatu mukutano ebe na matanga ebe ne meeting ende yonsi obwate ntotagetio ingirie elietari mheshimiwa gekogera ntu abanyana abanchi bani komo gutumisa chinkoro no mheshimiwa ita bero mwarara tatagetie gento kurungasigi ripoti rikitasenikia obwanchete kiagetembe kuruiga ase bunge ya Kitutu Church South elitera na igonkoro kwa Dipon Asanya.
Mwancho muligarari esako ya paraka yetu gotoka imemo chobo songo lituli alero nigo ya chengira obokoreri bwaye kuru ya chagete kuru ya nyata kabage gochakirwa ase balia eira yogo chikogendera kurwa obokoreri obugwendete gochi ase ababwatani babo mulikito samiyenda na mange. Una nchara ya muyo kwene kiuchumi yense ya Kenya ngo kinere esako ya baraka yetu nigo yareria baga aseri tukuri lero na gochengera obokoreri bwaye usidi kubariki baraka yetu sako na uipe Roho Mtakatifu aendelee kuiongoza gokwana asomo yigoyo nigo bayirari bagerio kuri aira yokogendera kuri obokoreri bwabo chesa abantu barogongorwa gusi ase babasegeta kobeka chibesa chabaroro. We are committed to service. We are member-centric society. And we're looking forward that even as we expand our office is not a new office, it's been in existence, but we want to make it more elaborate in terms of meeting your expectation as our members. Esegeto nigo ya rugo chia saba ntokwene kiango korabare obonchereri ubora abakonya aso kwene ke uchumi ya kinire. Hapo unaweza kuchukua mkopo wa kuweza kufanya maendeleo yako ya kibiashara, maendeleo yako ya kinyumbani na hata kuinua watoto wako mambo ya kimasomo. Musana roro ubwate utaite wakole biashara mulete ase within 6 months anyole chibesa elinde abantu baito bekonye baka bagro ndende batalinga ki abantu nigo basabire okweri ki ase sake ywe bunenchara yemo yo gwekinia kiuchumi chibese chote to bekase sako na lekiro montaña ole krekiae ejamii yaito ekro na rio amagendera tokare asense mwingie kwa SACCOs zenye zinajulikana na serikali na zinaweza kuwasaidia. We need to grow the economy of Kenya. Now this is the only way. You go to these SACCOs, unajisaidia na pesa kidogo, you go and multiply. Si hivyo? When the SACCO you are investing in, na matumaini ile kubwa eti baadaye baada ya hii kazi wanafanya baada ya kupewa loan na kulipa vizuri with the interest ile imewekwa, and you are expecting that out of your deposits you are going to get what? Returns in terms of dividends. Kuripoti rege tasani kiaga tembe Nchen Sam Miyenda. Mwancho muligarari gwikirabo ntokorera magana maya ye kiunga chinse nya senchira yo gwikirano cheni gongoro kwa haro ni ototo nyangiri kurwa nseme menyererio nigakoro kwa Wilson Makoli magachi kamera koro Wilfred Matundra nambo igo kurwa transmission nigakoro DJ Hudson gose Kevin Ngeri gadugo twaro boligo bya Mega Tembe TV kiunga kya mungusi boigo otwaro botukoya. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri ry'abantu batingu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gweterase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata